Tuni nikho loupi tah mai, i Pakai Jesu Christa in chonset le thina gal jouva, lhan a kona thodoh kit nikho loupi tah mai mang thei dinga, eiho houbung Pathen phattheina i chan uva, hiche nikho a kipah tah mai Pathen i houkhom uva, Pathen i vahchoi khom thei tah jal uvin, amasapen in Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chule tunia Easter Sunday nikho loupi tah mang dinga hung ho jouse ken jong Pakai Jesu minin chibai kahin bol e. Lamkai ho deisahna kachan a, kei jong namasang uva ding thei a kaum hi kipah um kasan. Ahinla, eiho khosung a hin program ho a hin thuseina hi akichang ngun tai. Ahile, kakichat pen chu, athuseitu ho a hin repeat, ki repeat ham, i sermon hi kivel sei ham ti jong hi kiha het behseh lou. Ahivang ngailha ho hin ana he mama kit uve. Mi tamtah in 2016, 15 lah a kathusei ho jong ana melchih nalai jong um uve. En kihet talou. Hiche khat chu ahijeh chun, akipang mun thim tan ahile, repetition jong hi hung tam ding ham ti hi kakichat khat ahin, ipi jongle, kei jong Pathen in damna pha eipeh a kahung din thei hi kipah um kasan. Thokitna iti tengle, hiche hi thil hung soh phut ahipoi. Aphat dungjuiya, phat hung kipeiya, hung ngoh soso ahipoi. Thokitna ahung um hin Pathen thu aguilhunsah ahi. Thokitna Jesu Christa thokit ding ahi ti hi Pathen in themgao ho mangchan ana sei masan ahi. BC 1000 vel a chun Leng David in ana sei masan, hiche chu Psalm number 16 chang 10 na a kimun ahi. BC 750 vel a chun Isai themgao pan Jesu Christa hi thokit ngei ding ahi ti ana sei kit in. Hiche chu Isai 53 chang 10 a kona 11 na ahi. BC 700 lah vel a chu Isai in ana sei in, Hosea hin BC 750 lah vel hin ana sei kit in, hiche chu Hosea bung 6 chang 2 na a kimun ahi. Hiche jeng go ahipon Jesu Christa jong AD 33 to 33, 30 to 33 katina, AD 30 to 33 kikah lah sunga hin Jesu Christa hi miho khut a pehdoh a um ding, chuteng le cross a khetbeh a um a, thi a lhan a vui a um ding, hiche teng chule loupi tah a thoudoh kit ding ahi ti hi, thumvei jen hi kicheh tah mai in ana sei in. Hiche jeng go ahipon, seijui ho koma jong hin reminder dan in ana vel seina hi phabep pi aum kit in ahi. Hiche hin avetsah chu Jesu phat hung kipei dan dungjuiya thokitna hi hung mo umdoh ahipon, thokitna hi aum dingsa Jesu Christa a suhbulhit a um ahi ti pa hi muthei a um ahi. Hijeh a chu hiche thokitna hi, ipi ham, Pathen thu guilhunna, Pathen thu mang theilou ahina, Pathen thu jou theilou ahina evidence khat ahi ti pa hi thu masa kasei nom ahi. Anina dinga chun thokitna hi umlou hile ipi ati dem ti, aum jou nunga ipi aumlou hile ti jong chu pao duhdah behseh dingin katahsan pon. Ahinla thokitna hi ana umlou hi khat tale, ichan in Christian ho hi vangse uvin ahiloule eiho hi ipi iti diuvem ti hi nangaito kha uvem? Solchah Paul in Corinth mi ho thokitna tahsan lou ho koma chun, thokitna hi umlou hile itobanga mihem hi vangse ding ham ti hi ana sei. Khatna ana sei chu Corinth bung 15 chang 14 na a kon, Pathen thu Bible jong hi panna bei hiding ahi ti. Anina chu itahsan u jong hi athon keu hiding ahi. Kinepna umlou tahsanna hiding ahi. Thokitna umlou hen lang le vangam ikidepna pa jong hi umlou ding. I Pathen thusim u Bible jong hi apanna bei hiding. Thujong maimai hiding ahi. Chuteng le thokitna hi umlou hile, chonsetna hi um jing nalai, them ichan lou nalai ding u ahi ti. Jesu Christa athi ho chan a chun chonset lhatna na atoh ahi. Ahivanga thokitna hung um pa hin them eichansah nau. Jesu Christa themchanna, chonsetna, gitlouna inei ho jouse chu, ama hi athem mong mong ahitai, ama hi achonpha mong mong ahitai ti chu, Jesu Christa jal a chu thokitna mangcha chu phondoh a um ahi. Chuban kit a chu, thokitna hi umlou hita hen lang le, nang le kei jong hi thokit lou ding ihi nalai. A loss ding dan chu. Midang ho, houdang ho banga, houdang ho hi kangaito jin. Khatvei vei teng le, a Pathen hou u hi iti tahsan ahi dem ti kalungdonna tamtah um. Krishna iti ho, ahilou le Muhammad themgao a Islam ten ana man ho, Buddha iti ho jeng jong khu ve leu chun, Pathen kahi atiu. Ahin lai uva dam lai uva thilbol thei tahtah ngen chang hiu chu. Buddha jong khu sei uva ahile, go jong ajuhsah e atiu chu. Buddhist hon. Ken vang chu kaga het jong ahi deh pon, Buddhist hon atiu. Thilbol thei tah ana hi ngen chang hiu chu. Ahivanga chu ajat chom nau chu ipi ham itile, mihem ahi jeh uva chu ahung thi phat uva chu, hiche muna chu mun den u hi chu. Lord Krishna Temple Mathura a um jing jong khu ivet na hile, ache kha hon nahet ding u ahi. Krishna dam laiya, a memorial ho jouse akoi uva, achaina khu lhan a kichai. Ahinla eiho tahsan chate ihamphatna mama u chu, hiche lhanphung chu kichaina hilou nalai tah chu ihamphatnau lentah chu. Hijeh a chu tunia hi, Hallelujah, Christa athoudoh tai iti pau chu na. Hallelujah, samlou theilou ihiu chu. Ipi jeh ham? Leiset a Pathen thilbol thei tah, thanei tah, dimset jongle, amaho chu lhanmun a kichai ngen chang hiu chu. Jesu Christa vang chu hiche lhanmun chu kichaina hilou, lhan a-ong e kiti chu. Empty tomb, na. Lhan ong. Jesu Christa jong Pathen dang ho banga chu agubu vet thei ding, akoitup nalai u thei u hi Pathen hi kha le vang chu tunia hi mi vangse tah hi ding. Jesu Christa athodoh tah jeh a chu, Pathen thilbol theina jal a kona thodoh a um tah jeh a chu, nang le kei jong hi nikhat teng le thodoh kit ding kahi ti kinepna inei u chu. Ihamphat dan hi. Hiche hi ahi, midang hon anei jou lou kinepna. Kinepna hing, kinepna thupi inei u chu na, nang le kei. Christa jal a, thokitna jal a inei u chu ahi. Hijeh chun aloupi mama jeng in. Hiche nikho hi, kipah tah a Pakai ivahchoi uva, Pathen ithangvah uva, Pathen ihou u hi, ahi ding dolmong ahi ti chu, thumasapen a iga seinom u ahi. Mathesut bung 28, chang 6-na ithupiu hi, Easter Sunday thupi hi hin sim lang inge katin. Mathesut bung 28-na, chang 6-na. Ama hi koma um tapoi, ijeh inem itile, aman asei bang chun athoudoh tai. Hung un lang Pakai lupna hi hung ve tauvin. Pathen in athutheng isimnau, ibon uva dingin phattheiboh peh tauhen. Taona ga nei ute. Ka Pau Pathen, kakipah uve tuni thokitna nikho loupi tah mai neimusah uva. Hiche thokitna jal a hamphatna changa nachate hon, hiche nikho a nangma kahin houkhom uva, nangma kahin thangvah khom thei tah jal uvin kakipah uvin, nakoma kipa thu seiyin namin theng kahin thangvah u ahi. Tuin nathutheng kaga sim uvin thei dan dan a kahin seikhom ding ahi. Lungset tah mai in nathu mangchan keiho a ding cheh in lhagao in nathuhing hi neihin phondoh peh un tin Pakai Jesu mina nenga kahung tao u ahi. Amen. Ithupiu hi aman asei bangin athoudoh tai. Hiche mun a hin athoudoh tai. aum tapoi, athoudoh tai. Hiche Bible chang hi nasim uva ahile, Jesu Christa thodohna, thodoh nikho tuni Pathen ni jingkah matah a hi numei ho lhan veh a gache ho koma vantil in ana sei chu ahi. Amaho loi chu Jesu Christa thodoh ding lamlam jong gel phalouva cheu chu hite dia. Thao namtui akichoi u, alungkham nau chu, lhan kot a song lentah kikoi chu koi in eitahdoh peh diu ham ti ho pou aboipi uva, kihou uva cheu chu. Ahile lhan kot kihongsa ana um ta. Akoma chu vantil ana um a, vantil chun ama hiche mun a hin aum tapoi, athoudoh tai, aman asei bangin athoudoh tai. Aman asei bangin athoudoh tai ti jeng bou hilou, hung in lang hung veuvin ti hi nalai chu. Jesu Christa nakom uva um laiya asei banga chu tunia hi thoudoh ahitai. Hiche chu natahsan lou leu hung un lang lhan kot hi hung ve nalai uvin. Lhan hi a-ong a um ahi ti hi nalai chu. Ahi jeng vanga chu seijui ho hin atahsan lou dan u hi lungkham um chu. Bible chang mun danga chu numei ho hi gache uva, hiche vantil koma chu, He pu, along hi napoh mang u ahitai, hoiya nakoi ham neiseipeh un nagati nalai. Kap nalai u chu. Ahiloule numei hon ahin tahsan phat uva seijui ho koma gasei leu, thu maimai dan a gel chu. Ima jong gel lou chu. Thil hithei a ana gel lou jeh u jong chu hiti dan. Thu maimai in agel e ti ho tamtah um ahi chu. Chuteng le Luke bung 24 chang 26 na chun Jesu Christa thodoh jouva akilah a kho seijui ho koma thilha ana hisah nalai u chu. Thita iti kilah ding ham, ama hi thilha ahi bouve tia kichat na. Seijui ho hin atahsan lou dan. Vantil in kicheh tah maiya aseina. Ama nakom uva asei bangin athoudoh tai, hiche lhan a hin aum tapoi. Natahsan lou leu lhan sung hung veuvin ati nunga jong chu atahsan deh lou lai u ti ahi chu. Ipi jeh ahi dem ti pa hi tu jingkah phat a hi point khat le ni mangcha hin ana seikhom leu ti kanom in. Luke bung 18 chang 34 na chu nasim uva ahile, seijui ho hin Jesu Christa thokitna atahsan louna jeh u hi Pathen thusei, Pathen thuhil hi, Jesu Christa thuhil hi ahetthem theilou khat um chu. Ipi jeh a hetthem theilou ham itile, mihem bol theina Pathen avet jeh u chu. Mihem bang banga Pathen jong chu bol thei hidinga gelna khat anei jeh uva chu. Hichea chu Pathen avet jing jeh uva chu, Jesu Christan thokitna thudol asei teng jongle imacha hetthem mong mong lou. Hijeh a chu Luke bung 18 chang 32 khu sim leu chun, Jesu Christan hicheng asei a, ni thum lhin ni le kathoudoh kit ding kahi ti ho asei. Ahiloule mihem ho khut a gona um ding, hahsatna toh ding ho jouse asei. Ahivanga chu amahon alona jeh ahetlou, atahsan theilou. Ahetthem theilou. Ipi jeh ham? Amaho bol theina banga Pathen bol thei ding maimai a Pathen avet jeh uva chu, Jesu Christa thusei ho chu atah guilhung thei dinga tahsan thei mong mong lou ahi. Luke bung 1 chang 26 na khu ivet le, Mariam jong khun hahsatna ana nei khu ipi ham? Jesu Christa vop ding thu kisei laiya hahsatna ana toh khu ipi ham itile, mihem hina a chu Pathen avet chu. Mihem gel dan a chu nungah theng pasal toh kitimat khalou chu hung gai jeng ding ti chu thil hithei lou chu, impossible. Thil hithei lou mong mong khat. Hiche mihem limitation mangcha chu Pathen avet jeh a khu, how can this be? Hiche iti thil hithei ding ham ti hi jeng chu question khu. Vantil in hung gai natin chapa nahin ding ahi, amin Emmanuel nasah ding ahi, Jesu nasah ding ahi, khuti khati tia tamtah asei vang a khu, hiche chu iti thei ding ham? Ama hina Pathen avet jeh. Mihem hina a Pathen avet. Amavang Miriam lungthim ahung kikhelna khu Pathen vantil chun, Pakai vantil chun ahin seina khu, Lhagao Theng thilbol theina chun nahin lekhu ding, ijakai chu Pathen in abol ding ahi ti khu ahin seipeh phat na khu hung tahsan a, hiche phat na khu, ven, keima Pakai sohnu kahi, nasei bang bang lhung hen, ahin ti thei bep chu. Ama hina, ama bol theina dan a Pathen avet jing laiya chu, ati ho jouse, vantil in asei ho jouse chu tahsan thei ho hilou, thil hithei jong hilou khat na umdoh. Amavang Pathen in abol thei ahi, thil jouse chu Pathen in abol ding ahi ti tahsanna ahin vet phat na khu, thil imacha ahimo ding um kit lou chu. Hijeh a chu Miriam jong khun, nungah kei pasal toh kitimat khalou hijongle, kagai thei ahi ti khu tahsan. Thil hithei lou. Seijui ho ana problem jong chu. Amaho bol theina chu Pathen avet leu, amaho bol theina khel a Pathen in abol thei ahi ti lampa chu hepha talouvin, mihem gel a chu hiche chan hi thil hithei, hiche chan khel chu hithei lou ahi ti pa chu Pathen avet jeh uva chu thokitna thu mong mong hi atahsan lou toh. Lhan hung ven, alhan ong ta, tahsan ding nahi. Jesu Christa ama tah amaho anga akilah a jong tahsan ding nailou khop a um chu. Pathen thilbol theina pa chu amu phah lou. Mihem tena chu Pathen avet jeh u chu ana hi ahi. Tamveipi eihon jong Pathen ivet dan hi, mihem tena mangcha hi Pathen kive ji hi, ibol khel u lentah khat. Tumasang lam jep chun, thigalna khat a kaga chen ahile, thivuina khat a, mithi kahung vui jou chun, kahung kileu chun mi khat in eiman in, Pastor pu, thil khat nadong nge eiti. Kei jong chun ipi bep seu hi dia, thivui jou jou a kidoh jeng ding chu katin kalungthim a chu. Kaga ngai ahile, Pastor pu, nangin thokitna hi natahsan mong mong hinam? Kei vang kagel toh sel le katahsan theilou chu la ti. Example a chun, mi kihal li a, avut kipai ho, hiche ho hoiya iti thokit ding, ti ho pon chu aboi. Kei jong chun kagel veng veng in ahile, hiche laitah chu Israel toh Iran te ho loi kidou lai, gal apuh cheh chu laitah chu hin, kei jong kalunggel khat a hung um in, hitia kasei chu. Thingnoi mi ho hitan lang, Iran te hita jongle Israel rocket a hung kap uva, bomb a hung kap uva, Israel ten alah lhah thu ho hin YouTube lah ho vel a navet kha em kati le, henge kave khai. Natahsan em kati le, tahsan lou ji umlou pia, YouTube ma hoitah kimu hi ati. Hiche sanga thil kidang jo jong leiset a hin mihem hon hin semdoh nalai inte ti natahsan em kati le, sem jong hin semdoh diu a kaginchat ahi. Kidang tah chu na, min bomb hung kap a, itia hung kap ding ham ti jong kihelou. Ahung kap kap le, ahung kikap tai ti ahet chet ding. Chujou teng a bomb chu mun apui manga mun danga apohkehsah ding ti ho tabang thepna chu maimai talou. Ipi ham ti jong en jong kihe jou talou. Hiche chan thepna ho sanga jong chu hung sang jo nalai ding ahi ham ti natahsan em kati le, hung sang jo nalai inte, thil kidang dang hung suh nalai dia katahsan ahi. Ven. Mihem in bon hichan thil kidang chu abol thei ahi. Pathen bol dinga chun ngaito tang, mihem bol dingin ngaito hih tang. Thokitna jong chu Pathen in athaneina bol dingin koi le chun ahimo umlou ahi. Amavang leivuiya kithe ho, tuiya thi ho, meiya kihalvam ho, iti thokit ding ham ti ho vang chu neidoh le vang ken jong kahepoi. Pathen idoh ngai ahi kati. Kangaitona chu tamtah hin Pathen hi ama thilbol theina pa hi velouva, Eiho mihem limitation a kona hi, lunggel ngaitona hi Pathen hiti ding bep ma ikoi jeh uva hi, Pathen thu hi tamtah in itahsan jou lou ahi ti kamudoh chu. Seijui ho hahsatna jong chu hiche chu chu. Pathen a thilbol thei dan pa chu hechen uvin lang, hiche dungjui chun Pathen chu veleu, Jesu Christan thokit ding kahi ati chu, lhan goh keu gamu hih jongleu atahsan u, atahsan thei diu chu. Ahivanga chu mihem lunggel, mihem lungput, mihem boltheina pa toh Pathen boltheina pa chu don talou a, hiche a chu Pathen avet uva ahile, lhan hom keu amu uva, Jesu Christa ama kom nasan a hung kilah a jong atahsan lou lou. Hiche khoh mama chu. Tunia kasei nom chu hiche ahi na. Seijui hon Jesu Christa hung kilah, Jesu Christa athodoh kit atahsan lou hi poimo thei hi behseh lou dinga kangaito chang um ahi. Tunia nang le kei in jong i Pathen u hi ahina tah vel uva, i limitation, ibol theina pa maimai mangcha Pathen ivet jeh a Pathen isunlel nau hi ngaito leu chun, seijui ho sanga jong kikhohse jo ding ham tia kagel kou. Tunia nangin, nangma boltheina, mihem boltheina, hiche chana Pathen ve maimai nahi le vang, Pathen chu namu lou ahi. Pathen ahina bangtah, ahina bangtah, thilbol theina dihtah chu namu chet le vang, Bible in asei ho hi khatcha cha hi tahsan lel ding khatcha jong umlou ahi. Thokitna kiti ho jong hi, mihem bol dinga igel le vang chu hithei lou chu. Pu le pa te ho kivuina lhan ho jong kihe talou, ahilou le mun lha mang kei hiche chu hung thoudoh kit ding ti ho bang chu igel a le thil hithei lou beh chu. Mihem gel a vang. Ahivang Pathen gel a chu Pathen bol thei ahi na. Nothing is impossible. Thil imacha Pathen a dinga ahimo umlou. Hia chu, hiche a chun Pathen veleu hen, thokitna hi ahi bangtah itahsan thei ding u ahi. Seijui hon hiche banga chu ana vet lou jeh uva hi, Jesu Christa thokitna chu atahsan thei mong mong lou khat chu ana um ahi. Anina dinga chun Luke bung 24 chang 21 na khui vet le, Emmaus jona ana che teni thusim akimu. Hiche teni akihouna lah khu Jesu Christa gajao kit ma chu, gakilah. Amanin Jesu Christa hi lamjing chau helou. Houlim lhona Jerusalem thusoh ati chu ipi ham itile, Jesu Christa Rome sepai ten aman uva, agimbolna apeh uva, cross a akhetbeh uva, lhana avui thu ho chu asei lhon. Jerusalem thusoh ati. Hiche thu ho chu asei. Hiche a asei u khat chu ipi ham itile, chang 21 na chun, keihon ama chu kakineppi nau chu ahile, Rome government khut a kona eihuhdoh dinga kakineppi u ahi. Juda te hin Jesu Christa hi Messiah ahi ti aseidoh nom lou, atahsan lou nau. Ajeh pentah chu akinep bang uva Messiah ahung louna laitah hi ahi. Pathen in themgao ho mangcha Messiah hung ding ahi tia ana sei laiya kona, amaho ana kinep nau chu Rome government khut a kona sochat ding ham, politically ham ahilouleh, economically ham, socially ham ahilouleh, insung khosa dan hita ta, mimal hinkho hita ta, zalenna, zalenna hiche chun Messiah chun apeh ding u ti chu akinep nau ding pen. Ahivanga Jesu Christa hung phat na chu, hiche zalenna lampang chu hita mong mong lou. Lhagao lama zalenna joh ahin peh phat na hi, akinep nau bang talou. Hiche jeh a hi Jesu Christa thodoh kit, athia thodoh kit hi atahsan thei lou ana hi. Amahon akineppi bang tah uva chu Pathen Jesu Christa na ahin toh talou jeh le, adei bang uva thil ahin bol talou phat na chu Jesu Christa chu atahsan thei lou ana hi. Khoh mama jing. Themgao ho manga Pathen in ahin sei lai chun amahon ana kinep nau chu Samaria numeinu jong khun asei chu, kapu kapa teuvin hitobang hin ana sei uve. Akinepnau chu suh le sal a kona sohchatsah ding, zalenna mu ding ti. Politically a, dih a, politically a, zalenna freedom mu ding ti pa hi Messiah natoh dinga ana koi u chu. Ana kineppiu chu le Messiah hung pen ahile, thupi tah in hung peng intin, leng in hung peng intin, lal in hung peng intin, ahiloule vai hin hom intin, Israel nam sunga zalenna hin pe tahtah ti chu akinepnau hi chu. Ahivanga chu Jesu Christa hung phatna chu akinepnau toh kilou talou. Mi noinung penpen penna Bethlehem bong in ahung peng ta. Puna hung kijih laitah chu aseiletna jong mihon ijat lou Nazareth khopi a hung seilen ta. Hiche phatna chu tahsanna hi anei lhom u hita. Akinepnau banga umlou jeh a chu. Matthew sut bung 11 chang 3na khu veleu chun, John the Baptist namu ding ahi. John the Baptist jong khu Pathen ahet dan dan khu, apen masanga Pathen ahet ta. Ahet masa penna khu Mariam in Jesu Christa hin vop ma, Luke bung 1na khu veleu chun, chang 36na lah, 46na lah khu veleu chun, Jesu Christa Mariam in ahin vop ma, Elizabeth agavil a khu John in ahet pat hita chu. Anaobu sunga Elizabeth naobu sunga naosen chu John ahi. Hiche chu akichom e ati chu. John khel a Jesu Christa he masa hi mihem umpoi ti thei khop chu Mariam ho tilou. Anu oi sunga um laiya Jesu Christa chu ahet chet hita chu. John bung 1 chang 34na khu sim kit leu chun, Pathen hi chapa hi ti keiman kaphotchan a hiche chu kadinpi, kaseiphong le ahi, ana ti kit chu. Chuteng le John bung 1 chang 38na khu sim leu chun, baptisma chansah khu, Pathen chapa hi kicheh tah mai ahet kit chu, ipi ham itile, vana kona aw hung ging chun, ama hi kachapa deitah ahi, athu ngai un, ti aw kisei khu aja. Lhagao Theng vakhu banga achunga hung chuh jong amu nalai. Aw aja maimai hilou, amin a hung amu nalai chu. Ahet chet dan chu. Ahiloule Jordan lui gam a, Jordan lui panga avale lai jeng a chu, miho koma Jesu Christa introduce ana bolna khu veleu chun, vevin, Pakai kelngoi nou, vannoi chonset pomang khu ati. Ama hi ahi Pathen a kona hunga, ama hin vannoi mihem jouse chonset dia pomang ding ahi ti, miho koma ana seiphongtu chu koima dang hilou John hi chu. John the Baptist. Ahivanga, Matthew bung 11na chang 3na khu veleu chun, Jesu Christa koma seijui ho asol a, aga thudohsah khu ngaito leu chun, thil kidang chu. Are you the one who is to come? Nang ahung dinga kiseipa chu nahi ham? Aga tisah chu. Nang ahung dinga kisei Messiah chu nahi ham, ahiloule midang kanga nalai ding ham ti hi aga seisah chu. John thusei dinga chu kilom lou tah chu. Anu oi sunga kona ana hepa. Amit tah a muchen a, ama hi Pathen kelngoi le vannoi jouse chonset pomang ding ahi tia miho lah a introduce ana bol lele pa chun, nang hi Messiah chu nahim, ahiloule midang kana nga nalai ding ham ti seijui ho asol a, Jesu Christa koma aga seisah. Ipi jeh ahidem? Hiche laiya John dinmun hi veleu chun, songkul a um laiya chun, tamtah in Bible them ho ana sei, Bible a um vang ahipoi. Hatah a thina thei dinmun a hung din a khu John jong khu lunglha mama ding dan chu. Alunglhahna chu ipi ham? Jesu Christa natoh thilbol ho, thil kidang abol ho jouse chu gal thuthang a ajah jing. Ahivanga chu ama chu koiman ahung ngaisah. Ama ana kinepna le ama gel jong chu hiche hung hi maithei na. Pathen ahi a Nazareth ahiloule Messiah ahile kei jong chu songkul a kon eihung ladoh intin, eihung vil intin, eihung tilkhou intin, ahilouleh eihung ladoh intin, zalenna eihung pen te ti jong chu ana kineppi mai thei chu. Ahivanga akinep bang le alunggel banga Jesu Christan apha, na ahin toh talou phat na chu, Messiah nahi ham, nahi lou ham, ti hita chu. Tamtah chun, eima dei phat na Pathen hi natong dinga kidei. Eiman idei phat na, ipoimo phat na Pathen hin na atoh jing ding kidei. Ahivanga Pathen in mihem phat na na atoh lou, ama phat na bou na atoh. English chorus khat in asei, English chorus khat na ngei kasah mama, kadei mama chu. In his time, in his time, he made all things beautiful in his time. Ama phat na chu thil jouse kilom tah a bol ahi ti. Mihem phat hilou. John bung 2 na khu ve leu chun, Kana kho a mou kipui golvah na um. Lengpi tui hung bei ta ahivanga chu, Miriam in, "Hei, lengpi tui abei tauve," ati le, "Numei, nang le kei ipi ikin um am, ka phat ahi nai poi," ati. Mihem gel dan a chu lengpi tui abei phat na chu Pathen kipan lei dinga chu kidei chu la. Hiche chu eiho gel dan. Ahivang Jesu Christan, "Ka phat ahi nai poi," ati chu lengpi tui jong kichai ta. Pathen phat lhung nai. Ahivanga chu aban lam khu ive na le Pathen phat ahung lhun phat na chu lengpi tui, tui sih jeng chu lengpi tui don a don uva. Mihon kin neipa chu hatah a pachat na chu la. Lengpi tui jong achih cheh, achih cheh na don seh tia. Hatah a pachat achan na. Jesu Christa Pathen phat tep ahung lhun phat na thil lhung hi ji hi bou. Tunia kasei nom chu hiche ahi. Seijui ho chun amaho kinepna khat, Pathen ahile Messiah chu hiche tobang hiding ahi tia kinepna pa, hiche banga chu Pathen in na ahin toh lou jeh le thil abol lou jeh a chu Jesu Christa hi Pathen hidinga tahsan thei lou, hiche jeh a chu thokitna jong he tahsan lou. Jesu Christa thokit tai ati jing jong, vantil in asei jing jong atahsan pou. Amahon mit a amu jing jong atahsan thei lou nau chu. Akinep bang uva Pathen in na atoh lou jeh chu ahi. Khatvei teng le eihon jong Pathen in hiche phat na hin eithilbol le, huiti le, khati le, iti phat na um jin. Ahivanga hiche phat na chu Pathen in imacha na atoh lou teng le, kilunglha deh ji chu. John te ho loi banga na. Kilunglha deh ji a, Pathen jong hi umlou ngap ngap hitam itia isei kom jong um da lou. Ahinla tunia kasei nom chu hiche ahi. Pathen in nangma dei phat, keima dei phat na chu na atoh lou ahi. Pathen in ama phat na bou chu na atoh ahin. Ama vang Pathen phat chan chu ingah lhung teng chule, Pathen phat ahung lhun teng chule, thil jouse chu kilom tah a abol ji ahi. Hia chu tunia hi, hiche thil ni jeh a hi, hiche dinmun ni a seijui ho ana din jeh uva hi, thokitna pa hi ana tahsan lou ahi. Amaho boltheina Pathen avet jeh uva chu thokitna tahsan lou ahi. Amaho dei banga Pathen in natong dinga agel jeh uva chu Pathen hi tahsan lou ahi. Tunia nang le kei jong ajole, thokitna hi, hibanga iphatchompi jing laiya, seijui ho banga atahsan lel ho lah a, ana hi kha leu hen vangset um mama dingin katahsan in. Hia chu tunia hin, itahsan theina ding u chun, Pathen chu athilbol theina, ama thilbol theina pa hon Pathen ve leu hen, tahsan lel ding um tapoi na. Chuteng le eima phat hilouva, Pathen in ama phat na na atoh ahi ti pa hi, ihet them uva ahile Pathen chu tahsan lel ding um poi kati ahi. Langkhat a, seijui Thomas khu simmo um tah bang chu. Seijui ho lah a alou chal pen hile kilom chu. Atahsan lou pen. Ama midang ho vang chun, Mi thusei a kona chu amo tahsan kom kom jong um tho na. Ahivanga Thomas khun ipi asei em, kei vang anah tenga kisutna ho, thihkil a kisutna maha ho, kamu a katoh khah masang se tahsan ponge ti dap ve. Ahile achaina chu Jesu Christa hung kilah Thomas ven. Hiche hi thihkil a kikilna, hiche nah tenga kisutna tia. Hung in lang, hung ven lang, thamkha nati phat. Athamkhah phat na, atahsan. Ahivanga hichea Thomas tahsanna pa hi thupi kasahna mama chu. Mi meisan tah, mi duhdah lou tah ahina kom jong um, akilah, abahna kom jong um jin. Ahi jeng vanga chu AD 52 a chu India, South India hunga, Chennai lah a hunga, missionary na hin ahung toh chu, AD 52 a. India a kipana thupha ahung seiphong ta. Thomas te. Jesu Christa seijui Thomas in na. Aman amu chet tahtah, het chet tahtah. Hiche chu atahsanpi a, hiche chu adinpi a, hiche chu athipi ahi. Tua Saint Thomas Mount khu gache leu chun, Saint Thomas Mount atiuvin. Hiche khu mun khat lai khu athina ahi akitin. Bible a vang akimu pon, tamtah in atahsan u chu. Thusim chom chom um jongle tamtah in atahsan u chu. Tengcha kidot li ahi, atiu chu. Jesu Christa thokitna vang chu amo tahsan lou chu midang ho banga na. Ama vang amu chet te atham khah chet phat na vang chu, ahin tahsan phat na vang chu, hiche chu adinpi a, hiche chu athipi chu. Tunia kasei nom chu sopite ho, Christa thina le athokitna phatchompi ho hin ajo le tahsan lel kau hite. Nangma boltheina mangcha a Pathen chu navet nai le natahsan lelna um ding ahi. Nangma nakineppi banga, nadei bang banga Pathen natong dinga nagel lai le natahsan lel phat tamtah um ding ahi. Tuni hin lhan ong seijuite, vantil in seijuite vetsah banga, nang le kei jong ilungthim ngaitona uva kalsong u hitin, hiche lhan ong chu eima tah in vechen u hitin, Christa a thoudoh mong mong tai ti hechen u hitin, tahsan u hitin, dinpi u hitin, thipi u hite kati ahi tuni na. Ajeh chu thokitna jal a ihamphat nau hi athupi behseh jeng in ahi. Hiche hamphatna ichan jing lai uva, tahsan lel tua ina pan kha diu hi, timul tho um, tijat um kasa hi. Hijeh chun tuni hin, Christa lhan ong hi vechen u hitin, muchen u hitin, tahsan u hitin, hiche chu dinpi u hitin, seiphong u hitin, thipi angai jongle thipi u hite sopite ho. Christa thina, athodoh kitna hin, nang le kei dinga hamphatna lentah eipeh pau geldoh jing pumin. Hiche tahsan leltu hilouva, Christa thokitna hetpitu, seiphongtu hijo dinga hi Pathen in eidei u ahi ti pa hi. Tu jingkah phat na isei nom u chu. Tin Pathen in athutheng isimna ho, thei khamkham a iseina ho, ibon uva ding phatthei boh peh tauhen, kakipah e.